I lenei taeao manino, o lenei taeao totoa Samoa e, i le aso 4 lenei o le masina o Aukuso 2022, e fiafia foi le loto ma le agaga o la outou auauna faatauvaa Samoa e le atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Le gata i lau tapuaiga i totonu o maota ma laoa, totonu o outou auala ma taavale ma so o se sa o lo o faapena ona femalagaai ai le paia ma le mamalu o Samoa. Ae a lalo o le ulu, lalo o le mago, lalo o le esi aemaise le auga le augalue fanua i tulaga e pei ona i ai ia le sailiga malo ma galuega fai o lenei taeao liugalua Samoa a e fiafia Papalii i le tamapaua ae le polago e toe ofo alofa ma faatalofa atu. Malo le folau manuia, malo le pale, malo le tauatai, malo le saili malo, malo le toa, malo le faatoatoa Samoa, faafetai, faafetai tele i lau tapuaiga. Aua o lenei ua mafai ona tatou toe feiloai ma feutagai i peau ma galugalu o le ea Samoa i lau tapuaiga i lau faafogafoga mai. A, ae se i talatalanoa atu Papalii i le tamapaua ae le polago i motugaafa o lagona ma mafaufauga. O se autu o le lauga faatamapaua i lenei taeao liugalua Samoa ai, ia ua lava le galuega faifaipea, le auaunaga ma le tautuaga a Papalii i le gagana ma le upu e molitai ma ou logologo puialiiina ai lau tapuaiga i se lagona ma se manatu o Papalii lenei. Ioe. Ua e tagai ae ma e silasila ane Samoa i tulaga e pei ona i ai le autu o mafaufauga aemaise o la ta lauga faatamapaua ae le polago i lenei Aso Tofi ia te au totonu o Aotearoa nei. I le aso 4 lenei o le masina o Aukuso 2022. Ua tea le 12 i lenei aso ma ua matauina le matagofie o le suluia o le laueleele aemaise o lenei itulagi e pei ona momoli atu ai le feau i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga i le susulu matagofie o le la i lenei aso. Ou te ioe ma ou talitonu o lo o faapena nisi atunuu o le lalolagi aemaise foi o le tapuaiga i fanua i si o tatou atunuu pele Samoa i lenei taeao manino ma lenei taeao totoa e ao ona tatou faafoi ai ia le viiga, le faasagi, le faamanu ma le faafetai i le Tapaau Sili i le lagi i Lana taitaitama i lo outou soifua ia ma lo tatou ola faatauvaa. Ioe. O a mai oe Samoa le atunuu pele i lenei taeao matagofie ma lenei aso fou ua foai mai e le Atua i lo outou soifua. Ou te ioe o lo o maualuga pea le aoina o le masina i le soifua folau o Samoa. Oi lava Samoa i le soifuaga ma le olaga e pei ona tatou folau ai i lona le atoatoa e fai foi o le lei a o le aga. E fai foi o le fiafia ma le olioli a o faanoanoaga ma faavauvauga. O le soifuaga lena o lo o e soifua ma ou ola ai. E alafai mai i le viiga, e alafai mai i le sagisagi ma le fiafia ma le faafetai. E alafai mai e tagoau ma tagolima le paia ma le mamalu o Samoa potopoto i faamanuiaga ua outou taulimaina ma ou maua. Ae o lo o faapena foi ona alafai mai ia le paia ma le mamalu o nisi o le tatou atunuu Samoa e talofa e i loi fofoga maligi o faanoanoaga ma faavauvauga i totonu o aiga ona o le motusia o mafutaga. Ioe. O nisi foi ua alafai mai i lenei taeao ua sosofa lo latou faatuatuaga, ua sosofa lo latou talitonuga ona o le malosi o le musumusuga a le fili ma le tiapolo. Ae fai mai lava le Tusi Samoa, A oo ina outou taga'i ma ou vaaia mea nei ea i luga o outou ao ma lou ulu, e ao ona ea i luga o outou ao, ia ma pupula sao i luga mata o Papalii lenei le tama paua ae le polako. Ae o le taulogologo o Samoa e ma lau tapuaiga, a, e tupu teleina ai ia le faatuatua o le tagata e talitonu i le Atua, le Atua o Sapaota. Ioe. Ae fai mai lava le autu o le lauga a Papalii i lenei taeao i le tatou mafutaga ma lau sila maimoa Samoa aemaise o lau faafogafoga tapuai i totonu o maota ma laoa. Faleoo o Satani. Aua tou te anu i matagi. Aua. Mafua i sea? Leaga so o se tagata Samoa e tuualaga i ona lagona, e taualaau i o latou mafaufauga, e toe foi mai le matagi ma le pisipisi o a latou fāua, tulou lau faafogafoga ma lau tapuaiga, ma taia i outou foliga. Ae fai mai le tasi o muagagana a le atunuu i Samoa, sole sugae, soia tou te ainini, leaga e lalaoa ai outou ulu ma lagoina, ma lagoia ai outou mata ma outou foliga. Talu ai Samoa e le tagoau o le tagata i ona lagona e faaseseina ai le tapuaiga mamana a oe Samoa i totonu o maota ma laoa ma so o se mea o le soifuaga ma lenei lalolagi le tumau i ona atunuu ua nopiai ai ma alalatai ai le paia ma le mamalu o Samoa. Ae o le upu tautino o Papalii i le tama paua ae le polago ma le tapolokalame a faifaipea Samoa, a, e faavavau le faatuatua i le Atua, Samoa ua tasi. Fast forever. E le o se upu e tauane ai. E le o se upu a Papalii e tau lava ina teuteu lumafale ai i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa. Ae o le upu ua aumai i le fatu ma le loto o le tama paua ae le polago. Leaga o le tuumumusu a Pulotu, o le tuumumusu a Ilamutu, o Papalii lenei, fio i vaa taula mo le lua. O le mafuaaga lea Samoa e ou te fiafia ai, ou te tuualaga, momoli atu se motugaafa ma le aute o lagona ma mafaufauga. Aua lava lau tapuaiga, ina ia molitai ai se aveai, o se feau, o se tuumumusu faatoeaina. Aua le faafogafoga tapuai a Samoa aemaise lava i latou o lo o fiafia latou te ai manini o latou o lo o fiafia e anu i le matagi i le avatū ma le aumai o le fetosoaina o le fala a Samoa ma ona upufai. Ioe. O le auga lenā ma le autū. O le lauga faatamapaua ae le polago i le taeao lenei Samoa ua ou manatu ou te logoina ai ia lau tapuai faafogafoga. Ioe. o le a oo i ai le aotelega o mafaufauga ma lagona o le tamapoua ae le polago mulimuli mai i le ta polokalame faifaipea ma le ta faletoso Samoa. Ioe. Ae ua ou manatu Samoa e ao ona faaali se lagona o Papalii ma lana polokalame i tulaga e pei ona i ai lau nofo tapuai Samoa e i a outou tatalo ma lau tatalo. Aua lava le faasauni atu o le ta faigamalo ua filifilia, aemaise o le tofiaina o se tasi o tama aiga e avea ma ao o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ou te le toe tau faamatalaina le maualuga, le taualoa o tulaga e pei ona i ai tama aiga o le ta atunuu Samoa. Leaga ua nofo fale Satuiamaa i outou finagalo ma lou loto faatauvaa. Ioe. Ua manino foi tulaga e pei ona i ai le tulai mai i lana afioga i le Tuiaana, le Tama Tauaana, le afioga ia Tuimalealiifano Sualauvi le Lua i le taimi lenei. Ua le gata ua maea le 5 tausaga e pei ona tofia ai ma faanofo ai e Tuilaepa ma le Harold PP, lea foi tama a aiga i le faaao o le ta atunuu Samoa. Ae ua manino i lau tapuaiga Samoa tulaga o mea sa tutupu ma tulai mai. E le toe fesiligia ia tulaga e pei ona i ai le ao o le ta atunuu ma le ao o le ta Malo Samoa i lana afioga i le Tama Tauaana. Leaga ua manino auofala i tulaga e pei ona i ai vesiga faalotoifale o le ta atunuu i le avatū ma le aumai, a o faapena ona tausaili ai le tofa, le moe ma le faautautaga, aemaise o le tali mai a le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu, lea ua tofia ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia muamua o Samoa. Lana Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa, aemaise lona auvaa le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e taitaia Kapiteniina le sa o Samoa i le Paeaiga 17 lenei Samoa. Na luga lalo, na tele finagalo ma lagona o Samoa na faaalia i tulaga e pei ona faatino ai le galuega aemaise foi o le malelega a le Ao o le Malo o lo o i ai i le taimi lenei. Ioe. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago, e le o mafai ona faagaloina i outou finagalo ma o tatou loto. Ua i ai nisi o le tatou atunuu Samoa e i o latou finagalo faaalia ma o latou lagona i lana afioga i le Tuiatua Tupua Tamasese Efi, e onomea, e tatau ona toe tulai mai e avea ma ao o le ta atunuu ma tofia e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le upu tautino o Papalii le tamapaua ae le polago Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. E 100% le lagolagoina e Papalii le tamapaua lenei ae le polago lea foi tama a aiga o le ta atunuu aemaise o finagalo faaalia o Samoa ua taape solo i tulaga e pei ona i ai fesootaiga faaneionapo. Ae talofa i lana afioga i le Tuiatua, Tupua Tamasese Efi. Pe lava na ou talanoa ma ou tuualaga, leaga ua maea ona sui ma saga sui, talepe ma saga ta, ma saga talepeina e Tuilaepa le faavae o le ta atunuu, aemaise lava o le tofiga o le Ao Mamalu o le ta atunuu Samoa. Ua maea le nofoaiga 10 tausaga na tofia ai ma filifilia ai ia le Afioga ia Tupua Tamasese Efi e avea ma Ao o le ta atunuu Samoa. A i lalo o le Tulafono Faavae o le tofiaina o se tama aiga po o sesi foi o tupu o le ta atunuu Samoa, a e avea ma Ao o le ta atunuu, o lo o i ai le faaupuga e le mafai ma e le mafai lava ona toe filifilia se isi po o se tasi ua atoa le 10 tausaga o le nofoaiga i le Ao o le Malo. Se i vagana Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga le 2/3 o le Maota. Ea, le 2/3 o le Maota e mafai ona latou toe suia ma toe palotaina ia tulaga e sui ai le malosiaga o le Tulafono e pei ona toe iloiloina e Tuilaepa ma lana Faigamalo. O lape ia, o le toa lea e lagona ai e Papalii le faanoanoaga. E lagona ai pea le tagi o le loto ma le mafaufau Samoa e talofa ai. Talofa i lenei tama aiga i tulaga ua manino i ai la outou faafogafogaaga. E le gata o le malelega, a iloa lava le tupu i lana tu ma lana savali. Ioe. O tulaga lena i le matau a Papalii le Tamapaua ae le polago Samoa i lana afioga i le Tuiatua Tupua Tamasese Efi. Ae o lape ia, pei lava ona taumafai Papalii e tuualaga ai i lenei taeao liugalua Samoa i leaga o le aso 23 o le masina lenei o Aukuso e faapena ona toe usuia ai le fonotaga a le Palemene mamalu o le ta atunuu ma o i e manino o le a faafofoga ai le tapuaiga a Samoa i se ma se tasi ua filifilia e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tulai mai e avea ma faaao o le ta atunuu Samoa. Ae mo Papalii lava ia ma lana polokalame i so'u lagona faatauvaa aemaise foi ua tuumumusu pulotu, ua fagufagu i lamutu i lou tino ma lou tagata faatauvaa Samoa e mai lava i le fatu o Papalii, a e le toe fesiligia le tofiga a le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le taimi lenei i lou talitonuga Samoa o le Susuga i le Malietoa. Ma o le tautinoga lea a Papalii i lona lava talitonuga ma ona lagona e pei ona ou taua Samoa o le tuumumusu a Pulotu. Afai Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga tatou te fesiligia ia le Susuga i le Malietoa Moli e pei ona tofia ma tulai mai i le taimi lenei. Ioe, e le o se tama aiga ua lauiloa i lau silasila ma lau matamata Samoa aemaise o lau faafogafoga tapuai i se sasaaga ma se malelega. E le o se tama aiga foi e i totonu o tulaga o lagona ma upu fai o Malo aemaise o le polokiki o lo o faapea ona avatū ai ma aumai ai ma toso ai ia le fala o tupu ma ee ma failauga o le ta atunuu i totonu o le Maota Fono o Samoa. Leai. E le i ai se tausaga na manatu ai lea tama aiga Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga ina ia faapea ona tauā mai e le gata o le nuu ma le afioaga malie tulou e faafogafoga ma le tapuaiga. Ae a le motu tele i Salafai. O lena e tou te silafia ma ou iloa. Ae ua ou manatu Samoa e ou te tautino le solo a Papalii lenei le tamapaua ae le polago i lau tapuaiga i lenei taeao ma ou taua ai le susuga i le Malietoa Moli mo le avea ma ao o le ta atunuu i Samoa. O lo o i ai le tofa alofa. Ma o le upu tautino o le a Papalii le tamapaua ae le polago. O se tasi o tama aiga e le gaoia. O le tofa e le soona sii. O le tofa faatupu e le soona tuualaga ma alaga, aemaise foi o le taumulimuli i tulaga e pei ona i ai le polokiki leaga i totonu o le ta atunuu i Samoa. Ae mo Papalii le tamapaua ae le polago i lau tapuaiga Samoa e, i lou lava talitonuga ma lou lagona, ua lava tapena. Pe a tusa ai ma le tofa mamao, le tofa tatala, aemaise foi o le faautautaga o oo i tulaga e pei ona i ai le faigamalo ua tulai mai, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. O le a le le anofale o le lagona o Papalii i le tamapaua ae le polago i tulaga lava e pei ona i ai ia le sailiga ma le filifiliga o se ao o le Malo Tutoatasi o Samoa. Mo Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e ma lau tapuaiga. Ou te ioe ma ou talitonu i lana susuga i le Malietoa. Ma ua ono mea ma o matatau tulai mai ma tofia e avea ma ao o le Malo Tutoatasi o Samoa. E fia fai se faamatalaga a le ta polokalame ma se motugaafa o lagona o Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e, ae ou te ioe o le finagalo foi lea o le toatele o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaalatai, nopiai, saili malo ai i totonu o Niu Sila nei. Ua toe foi mai i le atunuu nei Samoa e tulaga e pei ona i ai le faimalaga, le faigamalaga mamalu a lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le atunuu nei e pei ona malaga atu i Samoa aua lava le faamanatuina o tulaga e pei ona i ai le 60 tausaga a le feagaiga o sia atunuu e lua o Samoa ma Aotearoa. Ioe. Ua manino le tulaga i lau tapuaiga Samoa e ma le matamata Papalii i le tele o faamanuiaga o miliona ua ofo atu e le faigamalo a Niu Sila aua lava o le tatou atunuu pele o Samoa ma o tatou tagata. Ae o le mataupu lava e ao ona molita i ai se lagona o le ta polokalame Samoa e i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le matou atunuu nei o Niu Sila aemaise foi o le faafogafoga tapuai mai a lana Afioga i le Minisita o Tagata Pasefika, o le Sui Minisita o le Vai Fafo o le atunuu lenei, le Afioga i le Saoalii ia Aupito Tofae Sua William Sio. Leaga o se tasi o toe ulutaia i totonu o le Maota Fono o Niu Sila. E ioe Papalii ua i ai le sao o lea foi tamalii o le ta atunuu Samoa. Ua le gata la i lana afioga, a o nisi foi o tupu ma ee, tinā ma tamaitai o le tatou atunuu ma le Pasefika i totonu o le atunuu lenei ua faapena ona i ai i totonu o le Maota Fono o Niu Sila ma ona upufai. E manaomia e Samoa tulaga o le faafaigofie o le femalagaai o tatou tagata. Aisea na alo toele ai ia le Afioga i le Tamaitai Palemia o lenei atunuu ina ua taumafai atu nisi o tusitala o le tatou nuu Samoa e fesiligia ia le faafaigofieina o le malaga mai o outou tuaa ma o tatou matua ma o tatou aiga i le tulaga i le visa o femalagaaiga ina ia faafaigofie. Leaga na maitauina e Papalii le Tamapaua ae le polago le alo toele ai o lana afioga le Tamaitai Palemia o Niu Sila. O se mataupu e ese le taua. E taua ia te oe le Samoa o lo o e faafogafoga ma lau tapuaiga ua le gata i fanua, a o totonu o Aotearoa nei. Ae silisili ona taua ia Papalii lenei le tamapaua ae le polago. Pei lava ona ou taua i lena vaiaso Samoa i lau tapuaiga le malaga atu, a, o miliona ma miliona, faafetai, viia le Atua o sapaota ia Niu Sila ma ona faigamalo i le sasaa atu o le tamaoaiga. Ova ma le 200,000 o tatou tagata o lo o aitau malele ma nonofo i totonu o Niu Sila nei. E le itiiti le sao o tatou tagata, le atinaeina o Aotearoa ma Niu Sila nei. E le itiiti Samoa. Ae o le faafaigofieina o tulaga o le malaga mai o nai o tatou tuaa ma o tatou matua, o tatou aiga, i le tasi le lua vaiaso, i le tasi le masina, i le tolu masina Samoa, aisea ua faafaigata i le taimi lenei? Aisea Niu Sila ua faafaigata i le taimi lenei? E ao ona toe tilotilo totoa i ai ia lau Afioga i le Tamaitai Palemia o Niu Sila, Right Honourable Jacinda Ardern, aemaise o lau faigamalo. Tausaga fou o le palota a le atunuu lenei Samoa. Ae o le tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le polago e tauala atu i lau Afioga i le alii Minisita o tagata Pasefika i totonu o Niu Sila nei, o oe foi o le Sui Minisita aua le vai fafo o Niu Sila ma isi atunuu e oo lava ia Samoa. A sese i la outou mate, ua fuli le, ua fuli tua e lagolago o tatou tagata i le faigamalo a le Leipa i totonu o Niu Sila nei. O se mataupu e taua. O se mataupu e ao ona toe liuliu i ai le tofa ae aemaise o le tuumumusu i lau Afioga a le Alii Minisita agai atu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o Niu Sila. Se i toe tagai ane, tagai ifo. Leaga e taua le osiga feagaiga. E taua le feagaiga faaleuo. E taua tele. Ioe. E taua e le tatau ona suia. Leaga ua matau e Papalii lenei le tamapaua ae le polago. Ua le tasi ae ua atulasi. Le taumafai pea o tupu ma tamalii, o failauga o Samoa aemaise le mamalu o Samoa i totonu o le atunuu lenei, a e molitai le feau agai atu i le Malo o Niu Sila. Mai lea faigamalo i lea faigamalo e le i solomuli lava, e tuitui pea i tulaga E le gata ina ia faapea ona maua avanoa e faanofo mau ai nai o tatou tagata Samoa e ua ova aso i totonu o le e nonofo ai i totonu o Niu Sila, a, ae a tulaga e pei ona ou taua, le faafaigofieina o le malaga mai ma le malaga atu, aemaise lava o tuaa ma matua o le tatou atunuu ma le mamalu o Samoa i totonu o Samoa e fia malaga mai, e asiasi mai, se i malaga mai, se i auai, ona o tulaga e motusia ai mafutaga ma e pele ma mamae Ua valaau le Atua o Sapaota a o lo o faapea ona nonofo ma avea Niu Sila mo latou nuu mo latou aiga. Lau Afioga e i le Alii Faipule, lau Afioga e i le Minisita o Tagata Pasefika, o le tuualaga lena a Papalii le Tamapaua ae le Polago. E lagolagoina le faigamalo a le Leipa. Mai lava i le uluai taeao ma le uluai aso na ou taunuu ai i totonu o le atunuu lenei Samoa e, na ou lagolagoina le faigamalo a le Leipa. Ae o lea le tuumumusu. Faafaigofie tulaga e pei ona i ai visa o nai o tatou tagata ina ia malaga mai e asiasi mai, tafafao mai i aiga o lo o faapea ona alalatai ma nopiai ai i totonu o Aotearoa. Tasi lea mataupu taua i lau tapuaiga Samoa ua ou manatu ai, tuusao le solo a Papalii i le tamapaua ae le polago. Leaga o le upu tautino o le ta polokalame Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga ua i ai nisi o pati ua o latou talanoaina ia le mataupu lea e avea ma faamuamua i tulaga e molitai ai se feau ina ia faapea ona toe tulai mai e kapeteniina le sa o Aotearoa i le isi 3 tausaga o muamua mai pe a maea le nofoaiga o lo o i ai nei i le tausaga 2023 Samoa. Lava le taimi. Tele le taimi. Ioe. Leaga ou te ioe ma ou talitonu i lea mataupu Samoa e a E ao i le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona aua ona tuitui pea ma lagaina, ioe, ma lagaina. Tatou faafetaia Niu Sila i tulaga e pei ona sasaa atu ai le aao fesoasoani e ala i miliona ma miliona e faatino ai galuega ua manaomia aua lava le atinaeina o Samoa. Ae a faafaigofie le tulaga i visa o tatou tagata e malaga mai ai nai o tatou tuaa ma matua o aiga i Samoa i totonu o le atunuu lenei, a o oe lava Jacinta Ardern o le siamupini. O oe lava i lau Afioga i le Alii Minisita o tagata Pasefika i totonu o Aotearoa, o oe o le toa. E faapena foi le faigamalo i lau Afioga i le Sao Faapito aemaise le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Taatia atu se motugaafa ma se tuumumusu i la outou faafofoga i tulaga e pei ona faaleoina ai ia lagona ma manatu o tatou tagata. Ioe. Koso kafa. Le auga o aute. Le autū o le lauga faatamapaua ae le polago. Le faleoo o Satani lea i totonu i Sini i Ausetalia. Ia te oe lea Kole, aemaise oe lea Faku, ma nisi o vaega tulou le faafofoga a Samoa, leaga ua ou faalogologo ma ou maitauina pea le tuualaga o outou tagata i upu taufaifai ma upu taufaaleaga e tou te momoliina ai i outou lagona i le faafogafoga tapuai a Samoa. Aua tou te anu i le matagi. Leaga o le tala faatoeaina a Papalii a o lou faafogafoga Samoa, e foi mai le leaga o outou faua ma sasa i outou foliga ma outou mata, tulou le faafogafoga a Samoa. Aua tou te ainini, leaga e lalaoa ai outou laulu ma outou foliga ma lagoia ai outou mata ae matamata atu Samoa faafofoga ma tapuai i tulaga e pei ona i ai le avatu ma le aumai o outou finagalo mo tatou lagona. Ioe. Ua oo se faamatalaga a Papalii i tulaga e pei ona i ai ia le auga o aute ma le autū o lagona ma mafaufauga i lenei taeao Samoa. A! Sa faita ai e i ai nisi o mataupu taua e talanoa ai ia ia foi tagata e pei ona, ioe, auauna ai i tulaga o faasalalauga i si a latou amio ma si a latou leitio faasalalau o lo o fai, aemaise o luga o api o foliga, le galugalu o le ea ma fesootaiga faaneionapo. Ioe. Tau lava ina ou faamanatu ia te oulua, aemaise foi le sui o si a outou amio o lo o faapena ona tuualaga mai pea i totonu o Samoa. Le a le mea lea e tupu ia Maifea? Le a le mea lea ua tupu ia Maifea Fetulase? Ua outou tuualaga ma outou faapea mai o le lauga faa-failauga o le Talalelei. Talofa e! Ua outou faapea mai, afai ae tausalaina ma faamaonia ia tulaga e pei ona molitai ai i luma o le Faamasinoga ia le Susuga ia Maifea, ona outou misi alofa lea i le paia o le aiga Sa Levi. Aisea? E tou te faavasegaina mai fea i le paia ma le mamalu o le aiga Sa Levi ua faapaiaina, ua faauuina e le Atua o Sapaota? Leaga ua molimauina e le lalolagi atoa, e oo lava ia Papalii lenei o lo o tuualaga atu, le taufaifai ma le faasili aupule o lagona o Maifea sa tuuina atu ma ia faaleagaina ai le faigamalo ua filifilia e le Atua, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le o se lauga faale-Atua. E le o ni lagona ma ni upu a se failauga a le Atua. Leai. O le a se o tatou talia le aso 19 ona outou iloa lea o tulaga e pei ona i ai mai fea i Samoa ma lona faamasinoga. Leaga o lea ua toe tolo Samoa e ma lau tapuai i le aso 19 o le masina lenei e valaau ai. Ae mo lo outou silafia Samoa i tulaga lava e pei ona i ai le mataupu i lea foi tama fanau o le atunuu. Ah! Na i ai ona lagona faamaualuga, ona lagona faasausili. Ua uma ona toe fai lona avanoa e toe foi mai ai i totonu i Sini i Ausetalia i le tapuaiga a aiga ma fanau le Ekalesia ma lea foi atunuu ua fai ma ona nuu i le aso 18. Se vai le koe. O fuafuaga a le tagata faamaualuga ma fuafuaga a le tagata e le kea. E ui lava ina ua iloa e mai fea ua i ai le taula e taula ai lona tagata e le Tulafono. Ia ae fai lava nei fuafuaga. Lea la ua tuualaga outou ia le fale o le Satani ma le fale o le tevolo ma outou faapea mai, o le a le mea e tupu, e ao ona toe totogi e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi tupe ia mai fea? Oi sole! Fea tou te omai ai ma na lagona? Fea tou te omai ai ma lena poto? O se tuumumusu lea a la outou Taitai Sili. O se faamalamalama lea a le ulupoo lena o lo o i ina, le failautusi o le Herald Pipi. Limoni ai afi ia te outou. Fea tou te omai ai ma nei lagona? Aua tou te anu i matagi. O le tuumumusu faatamā ma le tuumumusu a Papalii nei le tamapaua ai le polago. A! E ao ona outou tu ma tepa i mea ua tutupu ma ua tutupu ma ua tulai mai. Ioe. O le mataupu ma le Tulafono ua aafia ai mai fea? O le Tulafono na fai e Tuilaepa le Taitai Sili lea tou te taua. Na noatia ai lau aiatatau ma la'u aiatatau. Talu ai le mana'o o Tuilaepa ma le HRPP ina ia aua lava ma taofia o tatou lagona faaali. Ina ia aua ia i tatou ona tatou alalaga ma tuualaga ma tautatala atu i mea piopio, le saosao, le anoanoai o mea sese sa faapena ona faatinoina e Tuilaepa i lona taimi aemaise o le faigamalo a le HRPP. Lea tatou te talia Samoa tulaga e pei ona i ai le sailiiliga ma le suesuega a le Komisi Faapitoa ua tofia. Na pasia ai le Tala o le Tupe le 500,000 e tuuina atu iā i latou e faatino ai le galuega. Ioe, e le itiiti le galuega. E le itiiti mea o le a outou faafofoga ma ou faalogo i ai Samoa i le anoanoai. Ioe, o le matautia. Ioe, o faiga sa fai ai e le Taitai Sili o le Tiapolo numera tasi ia tulaga e pei ona i ai le tamaoaiga o le tatou, aemaise o le tatou. O le tuumumusu lena ua oo mai ia Papalii le tamapaua ae le pola. Sa faita Samoa i tulaga i le malaga atu o le ma faigamalaga a Niu Sila i Samoa. Ah! Ua tuualaga foi le Taitai Sili o le Maota o Satani ma i latou o lo o i ai i totonu o le mea lenei. I ona lagona, o lana talanoa, o lo o talanoa mai pea Papa Stui, o ia o le Taitai o Samoa. O lo o talanoa pea Papa Stui o lo o manatu ifo lava, o ia o le Palemia o Samoa, ma ona lagona faaalia Samoa. Taua e Sailele Malielegaoi se lagona faaalia o le tamaitai Palemia o le atunuu lenei i le malaga na se i malaga atu nei, na manaomia ai sana fesoasoani ana'i atu i le motu i Tokelau. Talofa ni. Se u ke ofo i nei lagona. Ua talanoa atu i Laepa i tulaga e ao ona i ai sina malae vaalele i to, le moku laitiiti. E ao ona faia se vaalele e feoai leaga o le faitotoa. O ia foi o tatou uso Samoa i Tokelau, e agai atu i Samoa ona agai mai ai lea i fafo. Aisea ua fesiligia ai se lagona o Tuilaepa? Talofa e. Aisea na le fesiligia ai e lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le matou atunuu i Aotearoa nei, lana Afioga i le Sao Faapito, mo se fesoasoani ma se tuumumusu? Ua le gata ai i i. Ua togi foi le lu'i a Tuilaepa agai atu ia Laauli a le Malietoa. A, o le taimi nei ua tatau ona e sau e tufa le tai miliona. Le tai miliona o lo o taua e Tuilaepa o i na manumalo mai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma avea ai ma faigamalo e kapeteniina ia le sa o Samoa. Tuu ngā poloketi. Tuu. Ae omai e tufa mai. Ua fili milimili e toeaiina ma loo matutua miliona sa outou talanoaina ma outou faapea mai a tou tulai mai, o le a tufa atu. O lagona o le taufaaleaga. O lagona pea o le tagata e. e le talitonuina lona faiaina ma lona toilalopopo. Ioe. A lea ua manino lau tapuaiga Samoa e, i le auga o aute ma tulaga e pei ona faatino ai e le ta faigamalo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le miliona e tuuina atu i le 51 o itumalo o le ta atunuu pele o Samoa. E leai se faigamalo i lalo o le la ma le masina Samoa e tulai mai ngo atu lea tufa ni tupe. Leai. E le faapena le faiga o so o se faigamalo i so o se atunuu. A o faigamalo e i ai le tofa mamao ma le faautautaga loloto. Faafetai o lenei ua tatou maua ia tulaga e pei ona i ai le miliona e pei ona tapisa ai Tuilaepa, taimi lenei omai e tufa. Leai, atiae ai. E atinaeina ai le paia ma le mamalu o Samoa i totonu o nuu ma afioaga ma itumalo. Ia ola ma tupu le fatu lelei lea ua toto e le Faigamalo i lana Afioga ia Fiame Naomi Mataafa aemaise o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Pau lona o le sese o lagona o oe, le Taitai Sili e pei ona tuualaga ai le faleoo o le tevolo ma Satani. A! E le o ni miliona a Laauli. Ma o le upu tautia lena. O miliona a le atunuu. O tupe a le atunuu o lo o ua tuuina atu i le faigamalo ua filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e latou te limalima leleiina, faasoasoaina le tamaoaiga o le ta atunuu auā le soifua lelei ma le ola fiafia o tatou tagata. Ioe. Aisea lava le Taitai Sili e pei ona faalupe ma faaigoa ai e le faleoo lenei o Satani i totonu o Sini i Ausetalia, aemaise foi o le fanauga a le Taitai Sili lenei i lo latou tuualaga ma tau faaleaga pea lana Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Aisea lava? Aisea lava Papasitui ma le toloai ia i latou nei Samoa e ma lau tapuaiga ma le faafogafogaaga, ua pei o se pese fiafia i ai o latou gutu. Lo latou tuualaga pea i le suafa o le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, e susuga i le Laauli a le Malietoa. Taufaaleaga i luga o le isi taufaaleaga. E matautia. E matautia. Ae o le lagona o Papalii i le tamapaua ae le polago, ou te le selu i le susuga i le Laauli a le Malietoa, ae ou te faafetaia lona tulai mai ma lona toa. A lea ua silamio le lalolagi atoa aemaise o oe Samoa potopoto. I le le atoa o se tausaga na faatulai mai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae a? Ae ona faatoilaloina le Vaega Faaupufai a le HRPP no latou uliina ma kapeteniina le Faigamalo a Samoa i le 40 tausaga, 23 tausaga o tulai mai le Taitai Sili e avea ma Palemia o Samoa. Ae a? Se pei o le emo o le maka. Ae o le mea e fia faasao Samoa i lau tapuaiga, aemaise le faleoo o Satani ma lo latou tuualaga, o le sao o le igoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae le faapea o le faavae i le Atua Samoa ua tasi. So ia tou te tau faasese. So ia, o le mea lea e avatu ai le avea'i ma le upu tuusao a Papalii lenei i le tamapaua ae le polago, se kole, kole, kole. Faatu i le paepae matua o le pola. Ataatanoa ma le telenoa tulou lau faafogafogaaga Samoa ma lau tapuaiga. Se tuu ia lo outou tau faasese. Ua tiga le faafogafogaaga a Samoa i outou lagona. Ma o le upu tautino lena. Ioe, tuu ia lo outou tau faaleaga. E leai se mea tatou te maua ai. Tatou lagolagosua, ave le faamuamua i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le faigamalo o le aso lenei. Ua tulai mai, ua totofi e Samoa potopoto, ua filifilia e le Atua o Sapaota e taitaiina le Malo Tutoatasi o Samoa i le Paeaiga 17 lenei. Ave lo tatou faatuatua, tatou lagolagoina, ae tuu ia lo outou tau faaleaga. Ioe, tuu. Leaga o le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e ma lau tapuaiga i le taeao lenei. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, mo nei ma lua. Fast forever. O le upu tautino lena. Ioe. O le tuualaga mai le fatu o Papalii lenei e talanoa atu i lau tapuaiga Samoa e, aemaise outou nei. Ioe. Talanoa ma toe tepa. Tuualaga ma tilotilo. Le a le mea la e tupu ia Maifea? Le a le mea la ua tupu ia Maifea? O ai e ona le Tulafono? O le Tulafono na toe aumai e Tuilaepa. Le Tulafono sa faapena ona toe aveeseina i tausaga ma nofoaiga ua tuanai, ae na toe aumai lava e Tuilaepa i le Paeaiga 16 ma toe faatinoina. Mafua i se a? Na taumafai ai Tuilaepa ma le faigamalo a le HRPP latou te sailia po ai ola pi. Ioe. E faitau miliona, miliona tupe a Samoa na maimau ai i le taamiliga ma fuafuaga a Tuilaepa ma tupe na faaaluina ona o le tau sailiga o ola pi. Ua ane? Na maua? Leai. E ola pi uma tagata uma. Io, o ola pi uma tagata uma o lo o faapea ona tuualaga Samoa. Ae o le ola pi na ia matuai lagaina i luga le amiotonu ma faailoa ia Samoa le anoanoai o le matautia o mea sa tutupu i totonu o le ta atunuu ma le ta Malo o Samoa ia i faiga a le Taitai Sili ma le Vaega. Ioe. Mafuaaga lena na ala ai ona toe fa aumai i Tulafono. Ia la ua taupe ai ia ia la outou tama. La outou failauga o le talalelei lea tou te alalaga ai, o le lauga faale-Atua. Ae ua taofia ai fua mea ia mai fea i totonu o Samoa? Aso le. Na ala na taofia ma molia mai fea fetulasei mai Satapuala tulou le afioaga ma le nuu ua ou taua. Ona o le a? O upu tau faaleaga na ia faaleagaina ai, agai atu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lana Afioga i le Susuga i le Laauli a le Malietoa, ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Tuu laia le tau, ae tatou talia tulaga e pei ona i ai. Le Tulafono ma le Faamasinoga ma le Faamasinoina o le susuga ia Maifea. Ia, tatou tuu i ai, tuu i ai le Tulafono. E le o toe mamao le aso 19. Samoa ona ua ou manatua, e aoga le talanoa i Tulafono, e aoga le talanoa i le Faamasinoga. Mo lau tapuaiga Samoa e, o le aso 8 o Aukuso o le masina lenei, o le a fofogaina ai le mataupu e pei ona luiina ai e Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni le Palemene mamalu o Samoa i tulaga e pei ona faateaeseina ai laua mai le Maota Fono o Samoa. Lea la ua tafafao ai nei i tua, e le o toe avea ma ni faipule. Ioe. Ma o le upu tautino lena a Papalii ma le ta polokalame faatamapaua ae le polako. Faamaonia le faasalaga ma le faamasinoga, toe mai i kiki i fafo e lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene mamalu o Samoa, ona o le a? Ua nofale Satuiamaa i lafoga na tuualaga i ai Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni. Ae o le aso 8 Samoa e, o le masina lenei, le vaiaso fou o lo o muamua mai, e valaau ai ia le mataupu ua molitai ai i luma o le Faamasinoga e Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, le Palemene mamalu o Samoa ma ona sui auai. Manaia sia mea. O lo o tatou talia foi tulaga e pei ona i ai le faaosoosoina e le Taitai Sili ma le maota o le tiapolo ma le tevolo ma ona tagata auai, tausala e toalua e pei ona laki mai i le 10% Samoa i totonu ma maua ai o la nofoa i le Maota Fono o Samoa. Lea ua toe oko e molitai i o. Ae ioe Papalii i le tamapaua ae le polago. E masalo e aumai nei tua se isi faaaliga ma se isi faaiuga a le Faamasinoga ma faapea atu i ai laua, talofa e, ia omai loa, omai loa tausalae o le atunuu, omai loa toe foi i oulua aiga. Tatou te le iloa po o le a le mea e tupu. Ioe. Ae o faaosoosoga, o lagona tuumumusu ma le faaosoosoga a le tevolo, a le tiapolo, a Satani o lalo, ua mafua ai ona toe agai atu i laua ma faatasinaina ia foi tausala o le ta atunuu Samoa ma toe agai i le faamasinoga maualuga o le ta atunuu. Ioe. Le fale o Satani, mo oe lea Kole ma Kole ma Kole. Faatu ma faatu ma faatu i tua o le pola ma le tutumaa. Oe lea ataatanoa po ataata ai o lo e tuualaga mai pea i Samoa. I lo outou taumafai pea e faaseseina le faafogafoga ma le tapuaiga a Samoa e le gata i totonu o Ausetalia ae ua faafofoga o tatou tagata i le lalolagi atoa. Aua tou te anu i matagi. Aua. Leaga ua faapena ona leaga ai le ea o lo o manavaina e le paia ma le mamalu o o tatou tagata. A oo ina toe foi mai ia te outou, o le mafuaaga lena ua faatumuina ai outou fofoga i le tapuaiga a Samoa ma le faafogafogaaga. Lea laina outou tautala mai e tutumu outou gutu. Tulou le faafogafoga a Samoa. Aua tou te ainiini. Tuu. O le tuumumusu faatoeaina. Leaga e lalaoa ai outou ulu ma lagoia ai outou foliga ma outou mata. Ae omai tatou te galulue faatasi. Lagolago i le faigamalo ua filifilia e le Atua, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le ta polokalame lena Samoa lou atunuu pele. Ua manatu ai Papalii lenei la outou auauna ou te logologoina lau tapuaiga i totonu o maota ma laoa. Agalelei le Atua o Sapaota ma ia faamanuia i luga o oe Samoa, amata mai lava i mauga tetele seia oo lava i se upito itiiti o le autinifu. Faamanuia le ta faigamalo ma ona taitai. Ae a le ituvai o le talalelei? Ia i ai le faamanuiaga a le Atua ma ia mana pea le finagalo o le Atua i la outou lag, i la outou lauga o lo o outou fofogaina ai le finagalo paia o le Atua aua le faafogafoga a Samoa i lea fata faitaulaga ma lea fata faitaulaga e oo lava i le faalogo a Papalii lenei o lo o talanoa atu. Ola la outou auauna lenei Samoa e. Papalii fio i vaa, taula mo le lua, o le ta polokalame faifaipea, tamapoua ae le polako. Ka feiloai i se aso lako mai. Soifua ma ia manuia lau tapuaiga ma ia mana lau faafogafoga Samoa.